Maka nyang keudua. Nyang keudua doa Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn harta nyang gét." Kiban harta nyang gét? Harta nyang bermanfaat, ya Allah, keu agama Droeneuh. Bila mana neubi keumampuan harta keu lôn, gara-gara harta nyan beutoe lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Bék meutamah jiôh. Lôn, ya Allah, ngon lewat harta nyan bék sombong. Lôn beumeutamah toe ngon Droeneuh, ya Allah. Meunyoe gara-gara harta nyang neubi keu lôn meutamah jiôh lôn ngon Droeneuh, ya Allah, neupeugasien lôn mantong. Ha, nyan bak peugasien mantong, nyan tanyoe hana teujeuet kalimat nyan. Nyang meuseu na teungku imum ka meudoa, geuseubut gasien, hana ureuëng kheun amin likot. Bila peureulée teupuk keudroe. Ya Allah, neubi kamoe, ya Allah, mandum saboh gampông beugasien. Nyan hana teumé teubiet meunasah. Isinan payah taseumiyueb. Tapi beukaya talakée. Beurani that geumeudoa Nabi Daud. Meunyoe gara-gara harta nyan laloe até lôn, ya Allah, ngon donya, hana teuingat lé keu Droeneuh, bék neubi harta keu lôn. Itanyoe jeuet cit tameudoa meunan tameulakée, "Ya Allah, neubi harta keu lôn. Bila ngon harta nyan meutamah sadar lôn, meutamah lôn bantu agama Droeneuh, mangat jeuet lôn bantu agama Droeneuh, neubi lôn keumampuan harta, ya Allah. Silakan minta." Tanyoe leubeh bak nyan tapajoh, Teungku. Nyang leubeh bak nyan tapajoh. Geujaga sabe lé Allah Taala. Maka peue kaya meunyoe lagée teupeugah bunoe. Macam-macam geubi peunyakét lé Allah. Adum badan gét, dumpeue gét, igoe hana paih. Hanjeuet tapajoh cit. Igob ureuëng nyang gét-gét igoe, hai bloe sie manok. Itanyoe geugeurupoh ék tabloe, hanjeuet pajoh. Sikrek tapajoh, teusuet igoe. Sakét that. Itanyoe lewat inong pakat. Ka teupeh igoe pajoh, hanjeuet pajoh droeneuh. Neubloe bah kamoe pajoh mantong. Idroeneuh payah blender. Idroeneuh tiep-tiep uroe inoe asai ka trok watée agar-agar sabe pajoh meucéret. Jadi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, toh harta nyang gét, harta nyang rhot bak jalan Allah. Maka hadirin berbahagia, na saboh ayat Allah Subhanahu wa Taala neupeuingat geutanyoe mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Ureuëng-ureuëng nyang na harta, nyang simpan méuh pirak, nyan geuanggab ceulaka lé Allah bila mana? Ha, neudeungoe babeh. Kiban ureuëng nyang simpan méuh, keubah méuh, keubah pirak, maksud jih harta beunda i rumoh, geuanggab ceulaka pakon? Wala yunfiqunaha fi sabilillah. Bila mana harta bunoe, méuh dan pirak, hana geunafakahkan di jalan Allah. Nyan, bék rôh salah tacok peungeurtian teuk. Bék tansang useueng kareuna harta geuanggab ceulaka, hana. Nyang hantom rôh bak jalan Allah, hana taboh jakeuet, hantom tameuseudeukah, nyan nyang ceulaka. Maka neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Fabashshirhum," tabi thée siat bak awaknyan Muhammad. Ha, kheun lé Allah. Tabi thée siat bak ureuëng-ureuëng lagée nyan. Peue tabi thée? Bi azabin alim, dengan azab Allah yang dahsyat. Geubi bala lé Allah. Watée nyan hadirin berbahagia, watée Nabi sallallahu alaihi wasallam neubaca ayat nyan, beuleutreun ayat nyan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neukheun ikeue para sahabat, "Tabban lid dunya." Celakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak donya. "Tabban lid dinar wa dirham." Celakalah bagi ureuëng nyang peuhamba droe bak méuh dan pirak. Para sahabat nyang hadir ikot mendengar peue nyang peugah lé Nabi meutat-tat ya. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, supaya bék ceulaka kamoe kiban? Peue nyang kamoe keubah bubék ceulaka. Keubah méuh, keubah pirak. Harôh tajok bak jalan Allah bisa ceulaka. Nyang supaya bék ceulaka kiban?" Geujaweueb lé Nabi, "Liyattakhidh ahadukum lisanan zakira, wa qalban syakira, wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih." Hendaklah dimiliki lé sidroe-droe gata nyoe lhée macam mangat bék ceulaka. Yang pertama sekali adalah lisanan zakira, lisan yang senantiasa berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Maka nanti pakat berzikir, bék beu deungon neutem, neutem. Zikir pui meunasah berjamaah, pui tanoh lapang di masjid. Óh lheueh maghrib lheueh seumayang na berzikir. Meungepeugah meunyoe raya-raya su meuganggu gob seumayang. Oh, watée na ureuëng seumayang mantong masbuk piôh siat atau pulankan suara. Watée ureuëng takalon ka habéh mandum nyoe cit ureuëng meuzikir tinggai. Lanjutkan lagi. Ha, rafa' kembali suaranya atau jahar kembali. Hana masalah. Penting nawaitu geutanyoe tameuzikir kan dak peugaru gob seumayang. Meunyoe phon jeuet bacut-bacut, "La ilaha illallah." Ha, meuganggu. Sabab tujuan nyoe kan dak ganggu gob seumayang. Hana ureuëng jih meuseuboh, meunyoe ta-eu geuh nyan cit meuthon meuseuboh. Sabe barakat geulée geujak. Mampu teuingat geuh nyan. Dak meusigoe-goe pih hom. Tiep seupôt sabe geuh nyan teulat. Na saja han jeuet keu awai. Teuka trok awai, jak WC keuh. Ka tamong dalam meuseujid bisa teubiet jak WC keulai. Tuboh hana pai. Ya, Allah, Allah. Jeuet cit zikir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyan pih jeuet. Ha, sidroe na. Atau, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Ya Rahim, ya Rahim." Hana meucé meunasah, rumoh pih jeuet. Ya. Cuba zikir beukayém. Allah geuseubut nan geutanyoe, sabab tanyoe hana teuingat, hana tuwoe teuka Allah. Ya. Hana watée, watée nyan neureunongkan droeneuh duek, pakon jeuet tuboh lôn meunoe. Asai ka na ureuëng zikir ka beu-o lôn, hai lôn duek. Meusiat ka lôn beudôh. Sigoe-goe neuhisab droeneuh, neupeuriksa keudroe. Bék keu lé gob beungéh teuh nyang teusinggong teuh. Keudroe. Introspeksi diri, muhasabah. Hitung diri sebelum kita dihitung. Hasibu qabla an tuhasabu. Hitunglah dirimu sebelum kamu dihitung. Hitungan Allah cepat, cermat sekali. Tapi bai pakai aduek lé gob. Tiak duek bak kafe saya. Kop galak teupeulai seubut bak kafe. Kop galak taduek bak kafe. 6 jeuem hana tateupeue. Ka jeuet tawoe hai ka suboh. Hana tateupeue. Tapi lam balée meugreb ka tahaba. Siteungoh sikureueng bisa tahaba. Haho-haho ureuëng seumeubeuet kaya geuh. Beu ya Allah bék meuninggai enteuk, ya Allah lah. Sigoe-goe meunan taingat keu Allah. Kiban cara Allah geuingat geutanyoe sabe-sabe, tanyoe tantoe ingat keu Allah. Meusikrek mantong Allah, Allah nyan pih óh lheueh hana meuratéb droe, protes gob meuratéb lom. Habéh watée mantong. Habéh watée keudeh bak keudè kupi gob jeuet. Keudè kupi pih ka taroe ata gob. Meujeuem-jeuem taduek inan sampai beungéh ureuëng muka kupi. Bék neukira droeneuh ureuëng muka kupi nyan eu droeneuh sabe-sabe tiep malam galak that kon. Ipeuruméh droe habéh hana meu'oh gadôh lam keunan. Assalamualaikum, ka. Pieu, pieu bang. Latih ka trok lom awak duek poh 3. Keudè CBO gampông ku, 12 droe le ureuëng. 12 geumeuli poh sikureueng sampai teungoh 4, nyang keu-12 nyan awak laén teuh jak hana payah duek. Bak geuh nyan taharab 3 ribèe sagai péng. Man 3 kali 10, 30, tamah dua droe teuk, 36 ribèe péng sagai. Trok ngon teungoh 4 tapeuduek lampu geuh nyan. Nyan ié seuuem dum habéh, éh kosong lom habéh, pre, tunyok jaroe lom, kueh dua boh. Tuléh, watèe keumeukoh cok, keumeukoh hana lé ngon jaroe lé nyoe. Habéh rugoe gob dum, tiep malam. Dak geuwoe rumoh dib na seumayang ka lheueh kaza. Dib na seumayang ka lheueh kaza nyang meureusakeun tinggai, dib na ka tinggai. Tapi hana kaza, watèe teusia-sia. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang keulhèe doa Nabi Daud. Ya. Doa Nabi Daud nyang keulhèe neumeulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, bèk oh bèk lé deungon nyoe harôh leupah tajelaskan nyoe. Lisanan dzakira. Nyang keudua, wal qalban syakira. Hati yang bersyukur. Paleng niet ureueng mensyukuri nikmat. Kon hana deungon hanjeuet peugah hana nyoe beungèh ureueng mandum. Niet. Lam niet nyan beurôh geutanyoe ureueng nyang mensyukuri nikmat. Maksud dikeubanding ureueng nyang syukur keu nikmat ngon hana syukur, le nyang hana syukur, niet nyang bersyukur. Lam niet nyan beurôh geutanyoe. Alhamdulillah ya Allah. Ilôn mantong sehat. Tidak berdoa. Pujoe Allah. Pakon? Teuingat teuh, na ngon geutanyoe santeut umu keu geutanyoe. Lheueh geuéh ureueng nyan trok ngon nyoe hana beudôh. 15 thon ka sakét. Alhamdulillah ya Allah, lôn mantong sehat. Tajak tameukat uroe nyoe Teungku. Ban beungoh tapeudeh honda, poh 6 seupôt tawoe. Hana laba meukat, iwoe lagèe pangkai. Teutap alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. I rakan lôn telepon meunoe, ijih rugoe. Nyang rugoe jih telepon lé ngon lom. Peue kheun lagée nyan, "Alhamdulillah ya Allah, walaupun rugoe, ingat lôn saboh teuk pangkai-pangkai abéh mandum." Nyang abéh pangkai, "Alhamdulillah ya Allah, ipa pulan jih óh lheueh abéh pangkai, rubah honda lom." Alhamdulillah ya Allah, di ureuëng rubah honda. Ilôn reubah honda sagai. Di rakan lôn watée woe hana ipuwoe sapeue, ilét lé inong i rumoh. Hana ruweueng tamaksiet keu Allah. Hana ruweueng teungku. Hana ruweueng beungéh teuh keu Allah. Teutap syukur. Di ureuëng nyang ka ilét lé ureuëng inong nyan geukheun cit, "Alhamdulillah ya Allah, ilét. Hana ipoh ku." Ingat lôn sira ilét ngon geulungku irom. Nyan na tom neupeuratikan droe meunan. Hana sapeue na irampok lé gob. Alhamdulillah ya Allah, hana ipoh droe-droe ku. Isideh ngon lôn beurusai cok atra ureuëng-ureuëng ipoh meusaboh rumoh. Ilôn hana ipoh droe ku. Alhamdulillah. Pajan beungéh teuh keu Allah, hana beungéh. Nyan mamandum ka meuatô teungku. Ha, hana tateupeue tanyoe. Ka lheueh meutuléh. Cuman tinggal kita jalankan dalam proses kehidupan nyang ka meutuléh bak Lauh Mahfuz. Hana tateupeue tanyoe. Pakon beungéh teuh keu Allah. Nyoe teumasok peunyakét-peunyakét nyoe ka lheueh meutuléh jameun kon tateupeue tanyoe teungku. Bahwa bak thon sekian meunoe keuadaan bansa nyoe. Soe na lumpoe teuma bahwa bak thon 2019 akan na peunyakét-peunyakét nyang model tot-tot wabah. Soe na pike? Hana. Hana meusidroe. Meu awak peugah nyan pih tatanyong hana jiteupeue jih. Ka na peunyakét nyang model tot wabah. Nyang roh na ukeue lom peunyakét nyang payah tôb mata-mata, ho tajak lom. Ya kan? Nyoe ka na peunyakét COVID-19. 19 kan, 19 nyan 19. Bahasa gob, nine sikureueng, nine tulisan baca nine, 10 10. Óh tapeusapat nine ngon 10, hanjeuet kheun nine ten, beungéh rumpok bahasa. Karena bahasa semua punya akidah, punya kawaid atau kaedah. Na undang-undang bahasa. Tidak peusapat nine ngon 10, nyang payah kheun 19, hanjeuet nine ten. Geuteumé lé ureuëng Aceh geuyut-yut, 19. Ha. Dari 19, 19. So ureuëng laén, ha, 19, maman deh, peluang watée vaksin 19. Ha, ho keudeh. Cukup jiôh peunafsiran mas ureuëng Aceh. Meunyoe priek-priek bahasa pane lawa ureuëng teuh. 19. Nyang kheun pakai kheun 19, nyan 19 umi. Nyang peugah bak umi-umi nyoe, na sidroe ureuëng pergaulan ka habéh ntoh. Peugah bak kak-kak lôn nyang hana baca-baca. Ha, karena peunyakét nyan teumé bak thon 2019, maka kheun 19. Corona, nyang covid peue covid? Coronavirus disease singkatan jih. Disease nyan peunyakét, nyang bahasa Inggris nyan. Nyoe ka 2022, hana kheun COVID-22, hana kheun. Karena thon teumé nyang seubut jih. Lagée Honda tanyoe, thon padum tabloe? Thon 2006 umpamanya. Nyoe ka 2022, na takheun bak gob? Nyoe thon 2022 Honda. Teutap thon tabloe taseubut. Ha. Meunan peue thon moto droeneuh? Ha, thon 2010. Pakon? Tabloe 2010. Ha. Leubeh nyoe ka na lom Omicron. Omicron atau Omicron. Tu ukeue na Bicron. Nyoe ka na lom neudeungoe Delta Cron. Peue nyang kron-kron dum. Nah, hana tateupeue deh peunyakét. Mamandum nyoe na lam ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang penting tajaga kesehatan sagai kaseb. Ya, bék ya, bék berlebihan. Ya, keubahan ya tanyoe manusia. Tapi tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, neubi Allah lôn beuseuhat untuk lé ibadah. Nyan meunan. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa qalban syakira, hati yang bersyukur. Nyang keulhèe, wa zaujatan salihah, nyoe beuna bak ngon bék ceulaka geupeugah lé Nabi. Wa zaujatan salihah, istri yang salihah. Toh istri yang salihah, tu'inuhu ala amri akhirati. Nyang tulông lakoe sabé dalam peukara akhirat. Tokoh-tokoh lam gampông, keutokohan gobnyan didukung, dijaga lé ureuëng inong gobnyan. Gobnyan hana jipeubuet macam-macam mangat mendukung karier suami. Meuseulakoe gobnyan pejabat, maka seorang istri akan menjaga karier suaminya, bék sampai runtuh atau malée gara-gara sikap ureuëng inong. Nyang ureuëng inong nyang gét. Bila mana lakoe tuwoe bak geuibadat, geupeuingat lé ureuëng inong, tentunya dengan bahasa yang cukup santun, nyang gét, Ibu. Droeneuh ngon suami beugét bahasa. Ha. Nyang keujeuet doa Nabi Daud nyang keulhée geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn inong nyang saleh. Bék neubi keu lôn ureuëng inong nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok watée." Nah, gohlom trok watée ka putéh ôk lakoe. Umu lakoe barô 22 thon, teubuka kupiah apa ulée. Memang nyan makna majaz. Artinya, istrinya lah yang membuat suaminya stres. Tuntutan macam-macam, hana sesuai ngon pendapatan suami, nyang putéh ôk lakoe. Droeneuh bék rôh meunan. Ibu, peue na geupuwoe neucok. Nyang penting halal. Nyoe pat mak aneuk miet, ban eu droeneuh ubit that bungkôh. Kueh dua krek tok. Aneuk miet dua boh. Ayah, dua krek kueh. Nyoe, keu sinyak mantong, tanyoe hana peue. Nyan bék tanyong lé pakon dua krek, cit tan péng. Bingkeng lakoe nyan treuk. Dua krek, ka jeuet, "Alhamdulillah, ayah, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Na kueh aneuk lôn dua krek." Igob hana teuh nam sikrek. Kan keudeh teuingat. Bék neujak eu gob na ibloe toko-toko kueh. Geupuwoe eungkot. Ban eu eungkot karéng. Biléh tiade, nyan kheun karéng. Ka artinya sudah, ring kering. Eungkot nyang ka tho. Nyoe pat tacok. Tapi lôn meuheuet tapeulemak. Putra nyoe. Nyoe peue ilée? Eungkot. Nyoe eungkot. Nyan teuh neupeusanak meunan meunyét-nyét na. Nyoe eungkot, mampu cit keu eungkot nyan. Hai nyoe eungkot. Mampu cit labang, cok palée keunoe kutaka bak utak keunoe meudua neuk. Nyang keunan teupancéng suami bingkeng. Bék neupeumalée maruah lakoe, peue nyang geupuwoe ka jeuet. Nyang bék geupuwoe ganja rumoh. Nyoe ayah, lôn hana cocok. Bah beudeuk u keudeh, daripada neupuwoe ganja, gét neupuwoe naleueng keunoe. Nyan jeuet. Tapi meunyoe geupuwoe teungku nyang haleue, ubé-bé na. Nyan inong meutuah. Pernah Fatimah kayém hana geupuwoe sapeue lé Saidina Ali, anak na geudeuek lakoe. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayang that-that keu Fatimah, hantom geudeuek Saidina Ali. Karena geuteupeue Saidina Ali nyoe ureuëng kon pemuda malas dan kon ureuëng jak buet-buet maksiat hana. Selalu dalam jalan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi cit meunan teungku hikmah geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék peugah lé ureuëng, "Pane na sahabat Nabi kaya-kaya mandum, patut awaknyan geutot galak keu agama." Nyang bék peugah meunan teungku. Deuk droe keu Saidina Ali. Sajan agama Allah na geubée. Hana kayém hana, tapi hana karu Fatimah. Supaya jeuet keu contoh. Meuteupeu peugah tanyoe cukup aman keuluwarga Saidina Ali, Fatimah, keuluwarga Rasulullah. Itu ureuëng laén nyang anti Islam. Beukiban han aman. Di awak laén saboh sapoe unta, na nyang hana unta. Di aneuëk Nabi, sidroe aneuëk siploh-ploh boh sapoe unta. Bék ikheun meunan lé gob. Maka hidupnya sangat-sangat sederhana. Hai ija teungku untuk tôb badan mantong na peureunah hansét Fatimah. Di rumoh geuduek keudroe geuh. Meunyoe na geujak Rasulullah jak kunjong sigoe-goe, meunyoe roh geumé ngon geuh nyan hanjeuet meudua tamong. Payah geulapor bak Nabi lé, "Hanjeuet tamong sahabat, ya Rasulullah. Hansét ija lôn tôb aurat." Meunyoe Rasulullah mantong tamong hana peue-peue, deuh ulée mi hansét ija geutarek bak badan ulée deuh. Geujok seulendang Nabi nyoe pat neuk pakai, geutôb aurat mandum ka sempurna, barô jeuet geutamong ngon nyan aneuëk Nabi. Bék peugah lé gob, "Peue han taát, seunang that udeb, kaya that." Droeneuh nyoe na neujak, ka lheueh neujak-jak u tanoh suci Meukah, ibu dan bapak, lam kawan nyoe pasti na, baik neujak u haji maupun jak umrah. Pat na neudeungoe peugah deh, nyoe keubon kurma Rasulullah dari sinoe 10 kilometer ukeue. Pat na neudeungoe. Ilôn meusaboh luwat tanyong teungaja. Hana. Hana teupeue, hana meutupat kamoe. Meunyoe na cit teupat Teungku, hana peue teupat. Keudè Rasulullah pat roh, ilôn lôn pura-pura bangai droe. Nyang, pat keudè Rasulullah keuneuk bloe kurma 20 kilo bak keudè Nabi, tapuwoe keudè. Keudè soe? Keudè Rasulullah. Rasulullah hana keudè. Nyan kalon. Nyan ureuëng mé agama Allah. Fatimah ridha pun na geupuwoe lé suami. Nyang keujeuet di sisi Allah, nama Fatimah juga nama Ar-Radhiyah. Fatimah Ar-Radhiyah, kon Zahra mantong. Nyang populer nyang taturi lé tanyoe Fatimah Az-Zahra, aneuk Nabi, kon ibu. Kon nyan mantong. Fatimah Az-Zahra. Nyang tanyoe di Aceh nyan Fatimah Dora. Fatimah Ar-Radhiyah. Fatimah juga di sisi Allah punya nama Al-Mardiyah. Di sisi Allah. Al-Mardiyah, Al-Muhadisah, At-Tahirah, Az-Zakiyah. Terakhir Fatimah Az-Zahra. Nyan dum hayeue Fatimah keuluwarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng-ureuëng nyang ka meusyukur nikmat Allah, cara udeb geupeuleumah cara gét lé Allah. Nah, cara gét nyan, oleh ta usaha secara ileumèe, cit geupeutunyok jalan gét lé Allah, óh ka na bak jalan nyan, meurasa nyaman udeb, seunang. Meuseu lagèe droeneuh nyoe, ban deungoe pengumuman singoh na pengajian, nyan cit galak, walaupun uroe nyan hana teumé jak, tapi galak, isambot lé até. Nyan tanda-tanda bahwa ka geusayang lé Allah. Nya, kon dalam arti, nyoe tanda-tanda ka geusayang lé Allah, kôb jai meurumpok péng gohlom reuntèe. Tapi tanda-tanda ka geusayang lé Allah, merasa senang kepada perbuatan yang baik. Nyoe meuseu lagèe nyoe, tanda-tanda tanyoe ka geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala, seunang teuh. Insya Allah dua uroe teuk ka trok buleuen puasa. Tapi dalam seunang nyan pakon? Keu reuncana meukat. Ya, keu bèk salah-salah. Meukeunong tem deungoe hadis, wa anin Nabi alaihi salatu wassalam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Soe nyang seunang hati, meurasa geumbira, bahagia deungon itamong buleuen suci Ramadhan, maka geupeuhareuem tuboh jih tamong apui nuraka. Nyan peue seunang teuh nyoe lam buleuen puasa, teuh tameukat le lagot, bagah lagot, na raseuki. Kon nyan. Nyan jeunèh seunang lam até tanyoe nyan geuteupeue lé Allah. Seunang até di tamong buleuen suci Ramadhan, karena secara ilmu pengetahuan, na tadeungoe bak babah gurèe bahwa lam buleuen Ramadhan nyoe le that teukandong pahala. Nyan galak teuh. Galak teuh karena meunoe pahala ibadah, ibadah sunat geukira lagèe wajéb. Nyang gara-gara nyan. Galak teuh keu buleuen Ramadhan, ingin beramal. Nyan meunan umi. Bèk salah galak. Meunyoe ka galak teuh meunan, segala sesuatu yang teupeubuet yang bernilai ibadah lam buleuen Ramadhan, Allah mencintai buet geutanyoe. Teumasok tamita raseuki, Allah ridha. Puasa teuh babah-babah. Pruet deuk ibu, bibi tho, lam blang takeureuja, Allah ridha. Nyang keu meunan, nyoe ujian keu geutanyoe hana brat. Hana brat ujian geutanyoe puasa nyan. Aneuk miet ék puasa. Aneuk droeneuh rumoh glah 6 SD, trok ipuasa. Kon inan geukira ukuran keimanan bak trok puasa, kon. Meunyoe nyan tapeugah aneuk miet ék puasa, ladôm yah nyang ék puasa. Nilai puasanya bagaimana? Teuntèe saja aneuk miet ipuasa trok, ipuasa hana ibuka-buka. Geutanyoe pih meunan cit, tapi nilai beubeda. Itu di dalam jih taisi ngon aktivitas ibadah. Taduek siat beuna pahala. Tamita raseuki na pahala. Nyang meunan. Sebab Gohlom teuntée meusé buleuen nyoe, thon nyoe trok tanyoe dalam buleuen Ramadhan. Thon ukeue gohlom teuntée. Nyang keu nyan jeuet tatunda. Thon ukeue kupeurbaiki. Nyang ureuëng jaweueb meunan teukabô. Lagée geuteupeue geuh nyan na thon ukeue na mu umu lom. Lanjut. Nyang ka trok tanyoe dalam thon nyoe, ya, segera ibadah. Nyang mandum nyan geuyue untuk nyan latihan keu tanyoe. Ramadhan juga bulan nyang meugandeng ngon buleuen nyoe, buleuen nyoe, buleuen Syakban. Lhée nyang meugandeng, Rajab, Syakban, Ramadhan. Dua buleuen nyoe gohlom, nyoe buleuen imtihan, artinya buleuen lam latihan. Maka neukalon lam Rajab na sunat puasa, lam Syakban na sunat berpuasa. Untuk tapraktekkan wajéb lam buleuen Ramadhan. Ha. Nyang keu untuk nyan tanyoe geupeuudeb, Ibu. Untuk ta'abbud ilallah. Maka bunoe, keunan tapeugah liya'budu, liyasjudu, liya'rifun, han teucapai cit meunyoe iéleumé hana. Nyang keu nyan fungsi dayah. Nah, fungsi tajak meurunoe bak gurée. Bék jak peugah-peugah lé gob, peue tajak beuet meubai YouTube dum iéleumé. Kon nyan, keupeue geujak beuet, keupeue geuyue meugurée, thon nyan watée mulod rén na lôn peugah, alèh na teuingat mantong, keupeue geuyue meugurée, supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Ka geuyue jak deungoe-deungoe iéleumé mangat sah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na gurée tanyoe. Oh, lam buleuen Ramadhan jameun, Ibu, nyoe na hal-hal nyang teujadi, teumasok lam buleuen Ramadhan jameun nyan, buleuen keumeunangan bagi umat Islam. Watée teujadi ureuëng Islam nyoe geutamong u Meukah lam buleuen Ramadhan. Nyang keulebihan. Keumudian lam buleuen Ramadhan na saboh malam nyang hana lam buleuen laén, yaitu malam Al-Qadar atau Lailatul Qadar. Kiban Lailatul Qadar nyan khairum min alfi syahr. Leubeh gét dari 1000 buleuen pahala jih. Ha, lagée taibadah 1000 buleuen. Nyan taibadah bak watée nyan. Ramadhan juga Allah neupeutreun Al-Qur'an. Peurmulaan Al-Qur'an neupeutreun lé Allah bak 17 Ramadhan. Makanya buleuen mulia, sakral that, hana jeuet tapeugah macam-macam. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa yang benar adalah puasa yang menghasilkan buah takwa watée habéh puasa. Meutamah meuningkat ibadah tanyoe kepada Allah óh lheueh puasa, ideh taeu. Na berhasil puasa tanyoe atawa hana, óh lheueh puasa takalon. Kiban prestasi ibadah tanyoe. Meunyoe meusurot u likot cara ibadah, berarti hana paih puasa. Meurasakan rajin, wajéb, sunat nyang béreh that lam buleuen puasa. Lé nyan ka lagée biasa lom, nyang kon. Nyan deuk ngon grah sagai nyang na. Beumeuningkat. Persis lagée ureuëng woe nyoe lakée meu'ah. Lagée ureuëng beda yôh gohlom geujak u haji, óh ka geuwoe. Ya, meunan. Yôh gohlom geujak, beu-o meunan ibadat. Tapi watée lheueh geuwoe, ka meutamah takalon ngon nyan sabe ibadah cukôp rajin. Geuutamakan beurjamaah sabe-sabe, zikir, meuseudekah, ka kayém meunan. Nyan tanda bak adat teungku, nyan tanda hajinya mabrur. Nyang meunan tatanda droe teuh maséng-maséng teuk. Watée habéh puasa kiban tanyoe keu ibadat, peue meutamah galak, peue meutamah meusurot, peue meutamah niet ibadat. Meunyoe meutamah niet ibadat, berarti hana béreh puasa. Kadang tapuasa lahé hana puasa baten. Kadang na tapuasa jaroe, gaki hana puasa, ijak hana galak. Kadang tapuasa gaki, puasa jaroe, tapi mata hana puasa. Atawa tapuasa mata, geulinyueng seumpat hana puasa. Seluruh panca indera itu mesti merasakan bahwa kita dalam berpuasa. Geulinyueng hana tadeungoe nyang hana faedah, peulom nyang upat-upat ceureuta keu gob. Ha, narit tanyoe tutur kata tanyoe babah hana tapeugah nyang keun-keun, nyang hai tatunjok, peulom nyang membatalkan pahala puasa. Nyan puasa seuluruh jih, kon hanya deuk ngon grah tatheun. Meunyo theun deuk, theun grah nyan namiet ék puasa Teungku. Nyan puasa anak-anak. Nyan puasa awam kheun nyan. Hana beukah. Nyan tanda-tanda ureuëng puasa awam nyan cit deuh Teungku, untuk enteuk habéh puasa neukalon keudroe. Buet lagée biasa aju. Meunyo barokon rajin salat berjamaah, lheueh puasa tan lé. Meunyo barokon na jak beuet sigoe-goe Teungku, watée habéh puasa cit meusigoe tan lé jak beuet. Nyan berarti puasa nyan sia-sia. Nyan cara nilai Teungku. Nyang ka lheueh geupeurunoe lé ulama meunan cara nilai. Keu tanyoe jeuet keu dewan juri gob puasa, bék salah-salah droeneuh. Tapi ka lheueh geupeugah lé gurée, nyan meunan cara nilai sidroe-droe. Ilôn lôn nilai droe lôn, droen nilai droeneuh. Bila habéh buleuen puasa tanyoe mulai meninggalkan jamaah, mulai meninggalkan perbuatan-perbuatan baik, hana that gemar lé, tetapi kembali tanyoe merosot ibadah tanyoe, nilai puasa tanyoe kureueng. Jaga baik-baik. Teumasok beuet lagée biasa tanyoe. Meuhana beuet bak dayah puasa, na masalah neubeuet rumoh, neubeuet meunasah, nyang ureuëng-ureuëng agam, ya, tadarus, baca Quran. Nyan meusti gampông, oh, ka jula-jula mengganggu gob, menurut keuseupatan gampông. Nyang meunan mantong cara, nyang bék tameupaké-paké meudawa-dawa. Tapeugah rapat, teuntée saja yôh gohlom puasa na rapat. Nyoe tanyoe enteuk ka lewat poh 12 malam, kiban jeuet paké mik mantong. Kheun ureuëng ramé, dak jeuet bék lé ngon mik, ka hana. Asai bék tapaké. Oh, kheun ureuëng ramé, hana peue beuet laju, pane na ureuëng teungeut, han jaga. Ladôm tabang beungoh niréng meunasah han jaga. Tapéh tambo niréng tambo geuh. Na nyang éh lam tambo, beukah tambo-tambo han jaga geuh. Bék jeuet keu alasan. Nyang bék sia-sia tameugrôp-grôp, tapeukacau ureuëng, nyan nyang bék. Tapi seukeudar baca Quran, ureuëng han beungéh geuh. Han beungéh, teuntée bang ka jula that tapeubuet volume sagai bacut. Ureuëng sakét Teungku galak geudeungoe beuet. Tapi beubeuet. Ya. Bék poh 11 malam pih ka meucaé. Nyan bék beungéh ureuëng gampông. Meuseu meucaé mulai poh 11 sampoe ngon poh 4 saboh meucaé sabé geukheun lé ureuëng tuha lam gampông. Rugoe kuak mé kuéh meunasah. Keu ureuëng kheun kayat kuaju. Bék sampoe meunan, beuet laju, beutreb. Man ka menjelang 15 minét menjelang sahur lantoe tapeugoe ureuëng, hana peue-peue lôn pike. Ureuëng ka abéh jaga mandum. Malah singoh beungoh geukheun, "Untông na meucaé awak nyoe teungoh peuet." Meuhan, pane na keuh ka soh lom puasa ureuëng nyoe. Na sit nyang meunan gob, nyang bék taganggu gob. Baca Quran beuleu. Watée tabaca Quran gob, cit beukhidmat, beusopan. Bila peureulée ayat-ayat nyang muphom geutanyoe, ayat-ayat mengenai ancaman, nyan beuseudeh. Dan bila peureulée meunyoe tanyoe muphom, beutamong watée nyan. Nan deungoe kari-kari internasional nyang muphom deungon Quran, watée cerita-cerita tentang azab neraka, azab di akhirat, geuklik. Sabab na meunan geupeugah lé Nabi. Ya. "Iqra'ul Qur'an fatabku, fa illam tabku fatabaku." Bacalah Quran, menangislah. Kalau kamu tidak mampu menangis, pura-puralah menangis. Meuseu han jeuet tamoe, beuirama beulagée tapura-pura moe, trok bak keunan geupeugah lé Nabi. Nyoe ka tageupeugah-peugah lé ureuëng kari Teungku, na dasar mandum. Meunyoe han jeuet tameulagu meudeh, hana wajéb that. Irama biasa mantong asai beugalak droe deungoe mantong. Ha. Irama biasa kon jeuet tadeungoe bak gob. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyan hana meuri teuh bak gob han jeuet talagu, sabe-sabe sampoe habéh meunan laju, hana jiteupeue lé gob. Ipike sengaja takheun nyan padahai laén pih han jeuet teuh. Sabab bang ka tabuka nyoe lagu Bayati, ha, nyoe lagu Suri, ka hana jeuet teunteuek. Ha, ka tapura-pura jeuet. Gét lagée bunoe mantong. Ha, sabaca secara tartil mantong nyan memang na anjuran, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran itu secara tartil. Mantong meuteuteuh baca. Bacaan cit lom Teungku, meunyoe lam buleuen Ramadhan han teumé baca Quran, luwa Ramadhan sang payah. Peue lom sabab ureuëng meuninggai lawét nyoe, ya, rata-rata Samadiyah sagai. Hai tem baca Quran lé ureuëng ceuek beugah, Samadiyah mantong, bék treb that. Baca Quran malam beungoh wai kheun. Kulhu ju. Meusigoe palét rateb, meusigoe gisa ka jeuet. Kunhu sabab mandum ureuëng jeuet, meunyoe Quran ramé gadôh. Na ureuëng jak 50 droe, tujoh droe tinggai. Laén hana kumé kacamata. Nyan hana mé kacamata, na ladôm na paih sagai luweue. Luweue na paih. Na si ureuëng meunoe, nyoe pat na kacamata lôn. Iron min padum. Ya. Kana kacamata malah salom. Ilôn payah Quran droe lôn. Nyan lah ilôn. Nyan hai dipike dia. Nyan payah Quran droe, hanjeuet lôn piep Quran gob. Ha, tu, ente meunan ureuëng peutaba nyan beuleu akai. Beupayah Quran droe lôn, tajok jih teuh. Watée neupajoh khauri bunoe na neumé Quran, pingan droe ni rumoh. Watée khauri pingan-pingan gob leupah. Tapi watée baca Quran meusti Quran droe. Maka jih Samadiyah saja-saja cit. Bak Samadiyah nyan ka jeuet manyak teuka na tageumé-mé lé ureuëng chik tu jih geupeungon. Neumé sinyak bék karu ini rumoh keulimah ka keumé jiji bak Samadiyah. Ha, ka jeuet teumanyak kon, walaupun hana tameurunoe. Ha, jadi mohon peningkatan. Keupeue tujuan puasa Teungku? Bak ujong ayat daripada perintah puasa, nyoe ibadah puasa nyoe jameun lé peuwajéb lé Allah Taala bak thon keudua Hijriah. Peue tujuan geuyue puasa? Peue mangat deuk ureuëng? Kon. Dan han deuk Teungku. Bukti jih lagée lôn peugah meunoe aneuk miet, teundeuk. Kon deuk. Meunan keunan keudeuk pane deuk droeneuh. Ka tapajoh sawoe. Sawoe tapajoh poh 4. Pane deuk. Nyang jatah beungoh ka tapajoh inoe hat. Pane deuk teuma. Man jatah leuho ka tatamah sigoe treuk. Pane deuk. Iya jeuet beuleu laju. Hana deuk. Ya, jadi tujuan puasa geuyue lé Allah mangat sehat tuboh. Ia selain perintah lé menunaikan perintah Allah Subhanahu wa Taala, tapi hikmah daripada puasa itu adalah yang pertama sekali, hadirin yang berbahagia, geutanyoe tatuoh kiban cara udeb aneuk yatim. Nyan hikmah jih. Oh ma, inoe hat grat that. Lagée tho bibi teuh, samprot deuk peudeh, teubayangkan yatim. Kiban cit si meutuwah jih kayém that deuk, nyan watée nyan tika inseuh teuh yatim. Maka ada rasa ingin membagi sesama, terutama aneuk yatim. Takeuneuk jok aneuk yatim gob teuingat keu aneuk droe, saboh saat kadang aneuk tanyoe meunan cit meuninggai tanyoe, yatim aneuk tanyoe ibantu lé gob. Nyan keu watée ami. Maka manfaat daripada puasa itu adalah sehat. Sehat geutanyoe. Nyang geupeugah lé Nabi, "Sumu tasihu." Puasalah kamu, maka kamu sehat. Nyang keujeuet Islam nyoe hayeue that-that Teungku. Makan pakon, pakon yue puasa dokto Teungku. Meusé dalam keuneuk operasi. Besok puasa ya. Yue puasa lé dokto. Tapuasa sehat nyoe. Peulom tanyoe-tanyoe nyang sakét pruet teuh, kai pruet kureueng beureh, nyoe lam puasa nyan Teungku, insya Allah puléh pruet. Ilôn tiep thon nyan lôn rasakan perbedaan dalam diri lôn, bék lôn peugah keu gob. Biasa tanyoe Teungku, di lôn éh nyan, keunan jieb-jieb teh dingin atau pokoknya nyang pakai éh. Nyan meunyoe rutin meusibuleuen, laju darah rendah lôn. Meusigoe minggu mantong cit ka mumang, hanjeuet. Hanjeuet that kayém keunong éh. Lam buleuen Ramadhan teuh buka puasa, beusibuleuen jeuet. Untuk hana tajieb kulkas-kulkas. Han kureueng darah, nyan keulan sabab buleuen puasa. Dan meujaga malam ureuëng nyoe neukalon droe-droe nyang meujaga malam trok ngon sawo meujaga dari beungoh. Han sakét gara-gara meujaga lam buleuen Ramadhan tapi dalam ibadah. Hana jak hantom neudeungoe sang di meunasah droeneuh, na aneuk miet muda beuet-beuet lam puasa, mandum tumbang, sakét man 20. Hantom tadeungoe. Nyang sakét nyang awak laén, nyang kon ibeuet imeujaga. Akhé that buleuen nyoe. Dan lam buleuen nyoe buleuen geupeuampon segala dosa lé Allah bagi orang yang mau minta ampun. Tapi beutaibadat. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban." Makna qama nyan deueng, seumayang, seumayang tarawih. "Man qama Ramadana," bak buleuen Ramadhan. Syarat dong jih, syarat seumayang nyan, imanan wahtisaban. Dengan keyakinan keimanan dan rasa ihtisab. Peue ihtisab nyoe? Mengharap ridha Allah. Kon mangat sayang Teungku Imum atau geuchik keu geutanyoe. Nyoe ka seumayang tarawih jeuem padum malam, nyoe minggu keue insya Allah atau habéh buleuen nyoe kupeunikah aneuk miet beugeutem jak Teungku Imum. Kon. Hana peureulée keunan. Peue cit? Ihtisab, mengharap ridha Allah. Nyan ureuëng lagée nyan nyang geumeujanji lé Nabi, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Geupeuamphon dosa geutanyoe. Barang-barang nyang ka u likot. Dosa-dosa nyang ka u likot. Geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Dosa peue nyan? Dosa ubeuet. Meunyoe dosa rayeuk, musti ngon tobat. Mandum tanyoe meudosa, sabe-sabe geupeuamphon dosa lé Allah tieb-tieb uroe aju, terhapus dengan taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana terasa Teungku ka lheueh ka habéh. Oh ma, malam singoh ka takbir. Nyan bagi ureuëng nyang galak ibadat hana terasa ka habéh. Tapi bagi ureuëng beu ibadat, tieb that-that habéh tarawih. Tieb uroe tieb puasa, poh padum ka? Poh 11, poh 11. Kôb tieb ijak mata uroe. Iseuôt lé ngon sidroe tieb beu, ha mata uroe puasa cit. Nyang keujah ék ijak. Dumpeue salah Teungku. Tapi meunyoe droen sibuk ngon kegiatan, hana neuteupeue oma, han seb uroe. Hai, ka meugreb uroe, kajak laju siateuk ka meugreb, meutingat tan keutreb. Keu bagah nyang na tingat. Beulalée ngon ibadah, lalée ngon mita raseuki, mita raseuki ibadah cit, nyang mikir droen kiban. Mita raseuki nyang beutôi, po nafakah keu aneuk nyan bahagian daripada ibadah. Maka jeuet meunyoe tatuoh Teungku, teumasok mita péng i keudè geubri pahala lé Allah. Ya Allah, nyoe lôn meukat, lôn mita raseuki supaya aneuk lôn na peue pajoh, sehat badan, ék pujoe droe Allah. Neubri raseuki keu lôn, ya Allah, nyoe nafakah keu aneuk lôn, wajéb ateueh lôn keu peurumoh dan keu aneuk lôn. Geubri pahala. Nyang meunan jih, bèk dikira ureuëng tajak meukat nyang tabi bu aneuk peue hana pahala. Hana, meunyoe jipeugah lé ureuëng, tamita raseuki keu aneuk hana geubri pahala. Aci teumbèk neumita raseuki mangat desya aneuk, amdeh mumbèk desya. Ureuëng tiep-tiep boh ureuëng inong dan aneuk nyang ka lheueh geumeukawen, aneuk na, inong na, hana kira nafakah. Na desya peue han? Desya, berarti menunaikan itu dapat pahala. Meunyoe meunan mita péng keu aneuk, mita nafakah geubri pahala lé Allah Taala. Kon bak seumayang mantong geubri pahala. Nyang meunan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Tapi neuniet, "Ya Allah, nyoe lôn mita nafakah keu aneuk peurumoh karena kewajiban ateueh lôn. Neubri raseuki nyang haleue, ya Allah." Tiep-tiep uroe Teungku geuteueng sayeuep malaikat. Ureuëng mita nafakah keu aneuk, bèk deuk aneuk mangat item ibadah, mangat seunang. Nyoe maté bak tamita raseuki nyang geubri pahala syahid. Mita nafakah keu aneuk karena kewajiban. Tapi ureuëng nyang meununtut nyang halal. Tiep-tiep uroe geuusahakan, geuupayakan beumeuteumé peue harta nyang haleue u rumoh. Nyan barô mangat tabuka puasa nyoe. Barô beumeukaih puasa geutanyoe. Ié nyang tajieb ata haleue, makanan nyang tabuka puasa, walaupun sineuk beurorôm atau sibutir kurma, barang halal, nyan puasa nyang meubeukas eunteuk buleuen Syawal. Pajan takalon nyan? Lam buleuen Syawal. Makna Syawal peuningkatan. Bila na meuningkat nilai ibadah dalam buleuen Syawal, nyan barulah meumakna la'allakum tattaqun bunoe nyan teupeuroleh. Keupeue puasa bunoe? La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang takwa. Meutamah meuningkat keutakwaan tanyoe keupada Allah, óh lheueh puasa, idéh tangieng keu lam buleuen puasa, lheueh puasa. Malam taraweh. Taraweh nyang ka biasa-biasa, Teungku. Ileumèe nyang tateumé bak gurèe 20 rakaat. Ilôn hana tugaih malam nyoe, ya peugah-peugah. Meunyoe kon 20 salah nyan hana tugaih lôn. Ilôn ya hana lôn peugah. Nyang kon 20 hana paih, nyan hana tugaih lôn. Tapi paleng-paleng lôn peugah nyang 20 paih. Nyan sagai peugah. Lagèe tanyoe meukat. Peugah laju barang lam keudè tanyoe gèt. Tanyoe hana peugah-peugah barang lam keudè gob hana gèt, tapi peugah sagai barang lam keudè lôn, oke, inoe neubloe, gèt barang. Meukat laju barang droe, bèk meukat barang gob. Ladôm meukat ata gob, habéh ata gob, ata droe tinggai. Neupeugah aju, neubeulanja bak lôn, murah, tapi kualitas barang gét. Nyang kon hana upeue hana desya. Tinggai tapeutunyok teuk, nyang bèk neubloe inan. Ya, gampông dah. Ya, nah. Jadi, maksud lôn, geutanyoe hana tameuceukeut masalah khilafiah. Cuman saran secara pengetahuan, ibadahlah beuleu ureueng syik lôn. Beuleu. Man beuleu nyan kon teuoh, beuleu keudroe. Sabab keu gob-gob. Meusé gampông peudong tarawèh lé teungku imum dan geusyik 20. Kon keu geusyik, kon keu imum. Bèk beungèh keu ureueng nyan. Ladôm, meurasakan meusé lapan. Geupeudong tarawèh lé geusyik. Kan pèp-pèp geusyik nyan teungku meukeubok ya bah. Seulama geusyik nyan jih ka 20. Peue geusyik nyan? Itu ureueng terus, toh cit geusyik nyang lapan. Bèk neupeudalèh keu geusyik. Sabab tujuan nyan keudroe teungku. Oh, hai tapeubuet deh, hana masalah. Pat nyang ka ureueng jak poh gara-gara seumayang tarawèh lapan? Hana. Ya hana seumayang dum hana tapoh. Keupeue tajak poh nyang na, udah urai na. Tanyoe bèk lé tameudawa peukara-peukara sot teungku. Gurèe bèe-bèe raya dum. Peureulèe ileumèe jak bak gurèe. Jak bak gurèe. Cuma meunyoe saran lôn, karena lôn meulayeue undang sebagai mubalek, beuleu neuibadat. Le nyan pasti 20. Keupeue beuleu? Keudroe teuh bah beuleu di akhirat. Singoh ureueng di akhirat meunyeusal. Oh, nyan ureueng na peubuet meunyeusal. Oh, mak, niet that lôn. Ureueng tamong lam syeuruga meunyeusal teungku beuneupeutée lôn, pulang lam neuraka. Oh, ma, dak lôn teupeue meunoe balasan Allah jroh that-that na. Bèk lôn wéh-wéh bak buet taat jameun watèe donya. Nyan ureueng lam syeuruga, ma ureueng lam neuraka neubayangkan keudroe neuh. Tinggai tapeudalèh-dalèh Abu Jahal cit deh. Ureueng nyang udép masa Abu Jahal, peudalèh, "Ci buet kah ureueng jih? Ka kuikot Muhammad, han kabi ikot kah? Kah kaikot." Ka seungab Abu Jahal. Pat saboh teuk, keu Abu Lahab ikheun. Aneuk keumuen jih, deupue jih, itam hai bi ikot tanyoe. Ancok ka lam neuraka mandum. Iseuôt Abu Lahab. Ka bangai awak kah bèk peugah salah kèe. Memang lôn tham uroe jih han kubi ikot Muhammad. Keupeue kapatéh lôn? Nyan ikheun uroe droe cukôp sakét teungku. Óh lheueh taikot jih ikheun lom bangai, keupeue kaikot lôn? Na cai neuh. Teulah teuh. Kok ramé ureueng cah uroe droe di akhirat. Maka bèk meudalèh-dalèh keu gob teungku. Maka saran lôn ibadahlah beuleu dan beuteurtib, beuaman, beunyaman. Bèk neumeupaké gara-gara ibadat. Oh, na ureueng meuseupeutén idéh, ilôn han pulang, nyang bèk meupaké, hana masalah. Bèk meupaké sagai. Lôn nyan sabe lôn peuingat, sabab geutanyoe peureulèe beusatu teungku ureueng Islam nyoe, "Wa'tasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu." Keutika agama Islam diobok-obok lé gob, ipeupaké tanyoe, peue lom diadu domba sabe keudroe-droe, bèk neutem. Igob icok untông, igob icok laba. Keuh peukaru sagoe nyoe, peukaru sagoe jih. Mangat tatem paké sabe keudroe-droe, bèk. Bodoh sekalilah bila tanyoe tapaké bak buet nyang hana patôt tapaké. Ya. Oh, mengenai ileumèe, ada ahlinya. Bak geutanyoe dum gurèe-gurèe rayeuk mantong. Hana peureulèe tapaké sabe-sabe bangai teuh. Dan tanyoe bèk keumah ipeubangai lé gob, karena bangai cit ka na bak droe teuh. Jangan mau kita diadu domba karena kita bukan domba. Nyan meunan teungku, ureueng chik meutuah nyang berbahagia. Dan peukara cara meuagama, insya Allah, alhamdulillah. Di Aceh teungku gurèe-gurèe tanyoe mantong siap geubi ileumèe keu tanyoe. Mantong siap. Raya that mantong ulama-ulama di Aceh. Mantong siap geupeurunoe keu tanyoe. Ya, penuhilah panggilan Allah di bulan suci Ramadan. Dan pasoe tarawèh teungku, beupeunoh. Ha. Pileuen teuh akhé-akhé lôn kalon, i ateueh 15, bahkan i ateueh 10, ureueng inong tuha tinggai lam meunasah. Eunteuk ka akhé that. Ureueng inong tuha nyang ka gadôh. Meurumpok uroe tatiang, hana leumah geuh lé bukla. Kupeugah timpan. Kali nyoe jih iwoe cuco. Ipeugah ka jeuet mudik. Kupeugah wajéb. Iwoe meulintèe Medan. Malée that na peugah. Wan aléh breueh. Adak wajéb that, hana wajéb peugah jih. Hana wajéb pajoh, ya. Tabloe mantong keudè, woe 25 ribèe sapeue. Walaupun na iwoe meulintèe, mampu meulintèe woe cit nyai ata nyang meulintèe, ente woe sigoe-goe meunasah neupeutunyok. Jak meunasah neuk, bèk malèe teuh. Ya ureueng dang-dang ikeue deh. Ya tuan, gata tadai likot. Bèk meulintèe woe rantô, ya peue aneuk neuh tanyoe rumoh. Lhèe malam, yo, lhèe malam i rumoh hana wéh-wéh. Ikuwin keuh. Nyang meulintèe meunan ya teuh. Lôn tatanyong bak aneuk teuh, "Peue lakoe kah ka na ileumèe laén?" "Peue ileumèe mak?" "Ileumèe bukhom lam keuleumbu." Hana tapakèk. Jak peupunoh meunasah teungku. Kôb mangat trawèh. Bak tanyoe trawèh nyan pane 20 rakaat siat sagai ka lheueh. Poh 10 seuleusai. Meunyo supir-supir maher, siteungoh 10 jipeupo u luwa. Meunan nyang hana geuteupeue-teupeue jalan brok cit, poh kurang lewat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyang hana langsam bengkolan. Bengkolan 120 hana peujab teungku meutuah. Hana beuet gaki bak gaih, teutap meuteugon. Ulak empeue ureueng likot. Ureueng-ureueng tuha nam-nam rakaat ka geudong. Kana bagah-bagah, Allahu Akbar, sami'allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nam rakaat ureueng tuha ka geudong. Hana keu lé Allahu Akbar, Allah hai peutelah. Ka laén kheun Allahu Akbar, Allah hai peutelah. Geupeugah ubak imum, "Kaseb nyan, imum kaseb bèk kaseumpom lé, abéh keu ié engkoh." Nyan nyang brat that. Ah, nyan mantong trang that mata, dak malam ijak pih trang mata ngon. Uruek bèk peugrôp bèk. Teuma meuseu supir-supir moto kopos jameun, moto nasional kan, ureueng tuha teuingat moto kopos. Jameun moto kopos nasional, Tramindo, ARS. Nyan langsam that. Allahu Akbar. Trép deh. Nyang peunumpang meuri-meuri cit. Nyoe merek meutoh, hana kuék meutoh, hana. Bukan. Oh, pane dari Bireuen lôn teumoe kan singoh trok tajak. Ladôm bak takbir nyan ku teulalu was-was. Lakée meu'ah lah, bèk beungèh kan. Ladôm hana fokus ku, mungkin ka biasa. Allah. Kali Allah. Usalli. Bunoe ka Allah. Nyan na cit. Nyan keuleumahan geutanyoe teungku, walaupun ka mandum teuh kan, neupeumeu'ah lah lôn peugah. Nyoe masukan lah, kon peugah hana beutôi droe nyoe. Allah. Nyan hana yakin gob likot. Allah. Kon ka lheueh geudeungoe lé ureueng likot. Ureueng inong likot jiôh teungku idéh. Likot tabeng lom. Nyang geupike likot nyan ka jadeh. Keuneuk lheueh buet idéh mantong Allah, Allah, inoe ka habéh doa iftitah. Ureueng inong nyang ban tamong idéh, ban tamong lagèe jak umon geukheun, "Hai, gohlom jadeh." Keuneuk lheueh buet teungoh baca doa ka geuploh keulayi geuh hana jadeh. Meuka peungaruh that keu nyan barangkaho. Beuserius jih. Ya. Hai kasat tak rat tak en teungku istri kon beuhati-hati. Nyang ka brat that. Kamoe beureh beuyakin gob, "Usalli fardhal." Peue Isya, peue Maghrib, peue peureulèe, peue sunat. Sebut laju. "Usalli fardhal isya'i arba'a raka'atin. Mustaqbilal qiblati imaman lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Kiban helok kasat tak rat en. Bèk cit bagah that, hana teupat peulop. Ban dong, Allahu Akbar. Nyang putran peulop. Engka meucawa-cawa ju. Maka butuh ilmu. Nyang bunoe kon hana ileumèe, bèk salah deungoe teuk. Was-was rayeuk that. Hai ka lheueh usalli, ka lheueh Allah mantong usalli, ka usalli lom. Ya, bèk meunan jih, beuyakin gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana bagah, ya? Dah hana meulek. Hana peureulèe pih bagah that, Teungku. Jadi bèk meulek, bèk bagah, bèk meulek. Meunyoe bagah that, kon mandum ureueng galak, Teungku. Beuneupatéh, ya. Iko nyang ibadat nyan, ko nyang main tinju nyan. Dan meunyoe meulek, pih kon mandum ureueng tahan nyan. Treb that, leuiet. Bak geusumpom takbir mantong hék. Allahu Akbar. Nyang golom teumé cukéh ju lé malam singoh han kujak lôn. Ureueng setiap lheueh dua rakaat lé teujem. Peugah bak ngon, "Kai teungoh siblah baru nam rakaat. Lôn kuat woe inoe." Nyang meunyoe tapa habéh 20, iteungoh lhèe. Maté keuh. Nyang makanya, nyang lôn peuingat bak droeneuh, lôn peuingat kon peurunoe. Keunan aneuk-aneuk muda tanyoe, Pak, nyang iwoe dayah. Lé ka puasa ka iwoe, ka pri. Tolong berdayakan mereka. Pakai aneuk-aneuk muda nyoe. Teuntèe saja nyang ka manyang-manyang ibeuet teungku keu imum ka jeuet. Ka jeuet tayue. Hai kon masalah ileumèe mantong, kriteria imam, akhlak jih, tauladan nyang ditimbulkan oleh praktek uroe-uroe jih, na karakter nyang gèt, ka yakin gob, ka jeuet neuyue. Meunyoe hana tayue-yue lé geutanyoe, gob han yue. Enteuk neupeugah teuk, awak tanyoe ramé ya beuet, tapi hana pat tapakai. Meuneupakai tan. Neupakai mat deuh. Bila piléh sidroe imum guna, pulan-pulan ne, malam teuk jak rumoh sabeue atau tak yo rumoh meunasah. Nyoe droeneuh peue malam lôn boh imam tarawih. Ha, bu lôn sang bèk ilèe. Han jeuet bèk-bèk ilèe na, ileumèe ka na, praktekkan. Ka jeuet bu lôn dua malam. Nam lapan aneuk miet woe dayah. Keunoe dua malam, keudeh dua malam, keudeh dua malam. Nyan lapan nyan mantong ka 16 malam habéh. Tinggai taundang awak luwa kadang nyang ka biasa meupadum droe, ka jeuet. Teungku imum meupadum malam. Meunyoe jameun dilèe geuchik-geuchik na meulhèe malam. Sabab jameun teungku geuchik. Di Aceh hana mengenal pak geuchik, nyoe lakèe meu'ah bah. Jameun kan jeuet teuh ureueng tuha. Teungku geuchik, kon pak geuchik. Lawét nyoe barô iboh pak teuh geuchik. Nyoe barangkapat. Jeuet neutanyong bak ureueng tuha lakèe meu'ah. Mamandum ikheun teungku geuchik. Geuchik mampu trok bak baca rukun dua al-khutbah. Nyang kon haba bangai, neutanyong bak ureueng tuha meukon. Ya, meunan bak geutanyoe di Aceh. Sehingga gampông Teungku geubri rahmat lé Allah. Bèk sampai hana Teungku Imum sakét. Kamoe hana taraweh beuklam, bahkan Teungku Imum sakét. Itu ureueng beu ju. Hai, walaupun hai keulahé lam até nyan kan, keuroa uroe raya beupuléh deh. Cukup malée gampông. Ya, wawai peugah gagal taraweh malam nyoe, hana imum sakét. Malée teuma saboh gampông tu. Seolah-olah hanya sidroe ureueng nyang jeuet lé imum. Nyoe ka aneuk-aneuk meutuwah nyoe taberdayakan. Aweuek ka na cuba meutuwah, bèk lé tutong jaroe. Aneuk ka na, bèk lé payah droe. Pakai. Mana aneuk muda, yang penting ileumèe jih na. Keu peumuda teuma. Mai jih mantong baru umu 21 thon nunggu istri. Pakon jeuet, soe peugah jeuet 21 thon? Pakon jeuet? Keupeue meuteumé ka 51? Seumbahyang manyèt rot tarukuk, keupeue teuma? Umu 51. Udah seumbahyang manyèt tiga-tiga geurukuk. Iji ileumèe na. Kriteria kaseb syarat-syarat jadi imam sudah bisa, apalagi pergaulan gèt, Ileumèe jih na, bacaan beutôi, hukôm jiteupeue, ka pastilah pakai. Ka udép lam gampông nyoe. Muazin meunan cit, tanyoe-tanyoe bileu awai geusai that. Nah, bang, main droen ku bileu, watèe-watèe hana awak kah. Watèe ka balek u dayah, lôn mulai lom. Jadi padahai buké gob hana ubah sagai. Ulèe, keubau ulèe. Buleuen puasa pih lagèe nyan. Sijok nyang bai woe dayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malam phôn Ramadhan. Seumangat ureueng gampông. Keunoe binan tu aneuk miet muda-muda. Lhèe geu teuk dum nan. Reutak lom brat that karap reuet lidah tina. Lheueh seumayang dua rakaat seumayang, meuriti duek likot. Sa dua lhèe. Bileu. Ya, aneuk muda bunoe. Weh dayah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ibagi lé. Wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu ongan nyang keulhèe. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan tayue seuôt meusaboh meunasah. Mamanya leuiet ikeue, leuiet likot. Subhanal Malikil Ma'mud. Meumakmud kan? Ma'mud. Subhanal Malikil Maujud. Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Habéh deungon ureueng likot. Na meunam rakaat nyang laén miet muda likot. Teungku Imum, lheueh malam nyoe taraweh. Kampalo. Ya. Beugalak gob tiep-tiep malam. Peureulèe cit Teungku. Ibadah juga perlu motivasi. Beuna motivasi. Beuteudorong ureueng. Lôn peuingat bunoe, lôn sarankan bèk bagah that. Bèk bagah that dan bèk meulèk that. Nanti keu lé gob nyang bagah that. Oh, patot keu 20. Ha, geucatok-catok dua goe ka lheueh. Nyan. Tanyoe cit nyang teuka até teuntèe kheun. Beuteurtib ibadat. Bèk bagah-bagah. Bismillahirrahmanirrahim. Hana meuteupeu pih. Meudroe nyang baca dang teupeue hang glah mu-ok-ok meunan, bagah that. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Pane nyoe meunan ku. Malaikat geusyuting keu kipai seumayang. Uroe dudoe peuleumah lé malaikat. Ayak lé. Si ka eu siat video nyoe. Nyoe kah teungoh catok-catok nyoe. Malèe até nunggu. Yue até ka lahé lam video ka deuh, kamari nunggu, kamari. Bèk meunan, beuna tumakninah beumeuatur akan mangat sempurna. Ibadah tapujoe Tuhan, seumbahyang kon meuseunda, ibadah ngon ikhlas até. Pujoe Rabbi kon gura-gura, ibadah beuikhlas até. Pujoe Rabbi ngon até rela, ibadah beuikhlas até. Allah meujanji neubi pahala. Allah meujanji neubi syeuruga. Beumeuri ikhlas. Bèk jeuet keu buban taraweh. Bak meukaleuh, alhamdulillah, kubra taraweh. Cukup brat lom seumula meunyoe ureueng inong lam umong nunggu. Lawét nyoe kai seumula lé awak nyoe, lé awak moto. Cukup teuga, sang-sang kon contoh bangai. Nyan kheun Teungku, nyan analogi nyang dekat pemahaman. Keu lagée analogi mas yakut. Geupeugah suara azan seperti gonggongan anjing. Jih jiôh. Nyoe analogi toh. Nyan ureuëng seumayang rukuk. Hana hék geuh. Ureuëng seumayang rukuk. Meuseu geupeugah hék. Nyan ureuëng seumula geurukuk. Nyan analogi toh. Jih meuri analogi reundahan. Ngon su asée nyang peusaban. Nyoe ureuëng seumula mak. Rot toh tapeuanalogi, rot sama-sama rukuk. Maka hana ureuëng seumula seuradang. Maksud jih, pakon ék nyoe, pakon jih ék. Nyan meunan Teungku. Pakon nyoe ék, pakon jih ék. Padahai brat nyoe lom. Meunyoe ureuëng hana sehat, hana paih darah, nyan ék seumula Teungku. Kon padé geuculok nyan, ulée droe geuculok keudeh. Jadi singoh geupeurtanyakan lé Allah, "Pakon gata seumula ék, padahai lam seumula-seumula nyan rukuk sabe hana i'tidal?" Lam seumayang na i'tidal. "Sami'allahu liman hamidah." Nyan jaweueb singoh bagi ureuëng-ureuëng lagée nyan. Meunan cit tanyoe agam. Pakon kuet anoe ék? Tapok anoe lam krueng kudeh lam moto. Puam lé tatiek. Anoe-anoe roh lam mata jeuet. Hana roh anoe lam mata teungoh seumayang. Pakon ék u ék? Pakon seumayang ék? Jawab sendiri singoh. Ya, meunan. Padahai nyan peunoh rahmat geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana lom tadeungoe ureuëng gara-gara taraweh maté, gara-gara puasa maté. Meuninggai lam buleuen puasa na, kon gara-gara geupuasa, bék salah-salah. Meuninggai lam taraweh, lam ibadat, na lam seumayang, kon gara-gara seumayang geujak meuninggai. Meuninggai ureuëng gara-gara geuseumayang. Keubeutulan geuh nyang meuninggai watée seumayang. Nyan bukon? Lagée watée nyan na syarat nyang meuninggai teungoh sujud. Kon gara-gara geujak sujud maka meuninggai. Meunyoe gara-gara geusujud meuninggai ureuëng, hai tem sujud lé ureuëng sidroe. Asai sujud meuninggai, peue daya sujud. Tapi lam sujud geucok. Bisa jadi gobnyan lam udeb geuh hana geuteupeue, hana teupeugah, hana geupeugah bak geutanyoe. Nyan rahsia. Kadang na meudoa sabe, "Ya Allah, neupeumaté lôn lam sujud." Bisa, Pak. Hana tateupeue tanyoe rahsia gob. Kadang lam doa geuh nyan sabe, "Ya Allah, neupeumaté lôn dalam sujud." Sabe-sabe kadang lakée. Atau peumaté lôn dalam ibadah, "Ya Allah, neucok pulang lôn watée dalam ibadah." Paih watée ibadah, peue ibadah wajéb, ibadah sunat ka geucok pulang lé Allah. Artinya dikabulkannya doanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe dak lam kawan nyoe tameuduek-duek ramé-ramé, pasti doa beda-beda tameulakée bak Allah. Soe teupeue? "Ya Allah, bék roh sagai-sagai lôn maté bak buet sia-sia. Neupeumaté lôn dalam ibadah." Maka ramé syedara tanyoe. Teungoh khutubah Jumat nunggu, teungoh baca rukun, ka meuninggai. Lagée ureuëng nyang di Simpang Lhée tanyoe Sigli sidroe, teungoh baca kitab, teungoh seumeubeuet, woe bak Allah. Bisa jadi beureusakan meudoa meunan. Ulée karéng meunaceh ureuëng nyang syedara tanyoe lam sujud meuninggai nunggu. Lé seumayang ureuëng nyoe kalon gobnyan sabe sujud bang cuka ceuka, ka habéh geucok pulang lé Allah. Berarti doa gobnyan geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jeuet meudoa lagée nyan, "Ya Allah, neupeumaté lôn dalam keadaan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala." Ya, meunan mi, lam buleuen Ramadhan na watée-watée makbul doa. Le that masa lam buleuen Ramadhan, peulom antara buka puasa. Nyang bék tuwoe meudoa nyan. Peunteng that-that meudoa adalah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn lam iman, neupeumaté lôn beuseulamat iman." Meudoa lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn beuseunang akhirat. Ya Allah, neubi keu lôn istana meugah di akhirat. Neubi Allah rumoh beuraya di akhirat. Neubi keundaraan beumewah di akhirat." Bila geukabulkan doa nyan lé Allah, maka fasilitas donya nyan geubi sekaligus, sekalian geubi. Tapi meunyoe neulakée donya, donya tok geubi. Han leubeh peue nyang ka meutuléh bak Lauh Mahfuz, han geupeuleubeh meunyoe neulakée donya. Ya Allah, neubi keu lôn beuék lôn bloe moto saboh lam donya. Meunyoe biet useuha geubi, han leubeh geujok lé Allah peue nyang ka meutuléh Lauh Mahfuz keu droeneuh. Tapi meunyoe neulakée akhirat, geubi donya-donya. "Man kana yuridu harsal akhirah, nazid lahu fi harsihi." Sibarang kasoe dilet-let atau berniat untuk keuntungan pahala akhirat, kamoe tamah-tamah pahala akhirat keu ureuëng nyan. "Wa man kana yuridu harsad dunya," soe nyang dimeuhajat kepada keuntungan dunia, "nu'tihi minha," kami datangkan dunia itu kepadanya. "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Ureuëng nyang let-let dunia, Akhirat hana sapeue pih geubi lé Allah Taala. Nyoe meunan leubeh gét talét akhirat, geubi donya-donya, daripada neulét donya, donya tok han geubi akhirat. Ya, jadi ureuëng syik yang berbahagia, ibadahlah secara benar. Ibadahlah secara ikhlas. Imanan wahtisaban. Nyang karena perintah Allah. Sebab perintah Allah na nyang wajib, na nyang sunat. Karena teuingat keu Allah maka taibadah. Kon mangat eu lé ureuëng gampông, kon mangat kalon lé meulintée, kon mangat seunang yah tuan, kon mangat seunang calon. Kon, ndak ada siapa-siapa yang kita sandarkan kecuali tasandarkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang ék bi pahala kepada geutanyoe. Tasandarkan bak manusia, ha, ék bayeue teungku keureuja geutanyoe, ibadah geutanyoe, tapi Allah yang membayar. Lakukanlah yang terbaik. Di buleuen Ramadhan ku leubeh gét buet-buet sia-sia bék takeureujakan. Meusé tanyoe tameukat, lakée meuáh ju bang bagi droe mita raseuki. Muliakanlah dan hormatilah ureuëng ibadat. Meunyoe jeuet tabuka keudée malam, bah ka lheueh taraweh. Ya, bah ka lheueh taraweh tabuka. Jadi khidmat tanyoe mandum hana dawa-dawa teungku, hana karu-karu, ridha Allah. Adak tabuka that awai teungku, hana cit ureuëng nyang meubloe, ureuëng ka geuibadat. Mi agama droe tameujaga-jaga keudroe, bék ya, hai jaga lé gob, igob ipeuhina, icaci maki keu geutanyoe, agama geutanyoe. Tapi tapeutimang dan tajaga keudroe teuh maséng-maséng. Aneuk-aneuk muda meunan tasarankan, aneuk meutuwah, adoe meutuwah, coba lam buleuen Ramadhan bék tabalap-balap Honda, watée-watée nyoe keubah Honda-Honda jak ibadat aneuk meutuwah. Hei, serukan dengan baik. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak mereka ke jalan Tuhanmu, wahai Muhammad. Nyan meunan cara geupeurunoe keu Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kiban cara ajak? Bil hikmah, dengan kebijaksanaan. Wal mau'izatil hasanah, dan dengan pelajaran yang baik. Ya, aneuk-aneuk muda nyang meunurot droen ka neuklaim nyoe hana pat pakai, bék meunan. Rangkul. Hei. Cara peuingat, bék peuingat lam kawan ramé. Sidroe-droe aneuk, teumasok aneuk droen atawa aneuk lôn, bék neudajeue lam kawan ramé. Keutika neupeubri naseuhat keu sidroe ureuëng nyang membuat dia malu di hadapan khalayak, geupeugah lé Imam Syafi'i, "Itu bukan nasihat. Sesungguhnya dia sedang menghinamu." Beuhati-hati teungku. Meusé kan na sidroe aneuk muda, peue adoe atau peue gob, syedara teuh, iduek lam kawan ramé. Hantom ka seumayang goe kah? Amdeh umu-umu lagée kah ka seumayang kah? Peue hana ék ka teumike kah? Ubena kah? Lôn tanyong meureuek, nyan naseuhat nyan? Nyan naseuhat nyan? Kon malée jih. Malée jih nyan. Maka geupeugah lé Imam Syafi'i, dia bukan sedang menasihatimu, tapi dia sedang menghinamu. Nyan dak aneuk droe meunan si ibu. Bék neupeuhina aneuk. Neuhôi beumeukleh. Pulom suami. Igoe seumayang taraweh, lakoe droen ya duek bak keudè kupi. Keunoe aneuk duek. Hana akai. Tilah kumeukawen ngon droeneuh. Na gét, eh? Ha. Nyan hana galak ilée keu droeneuh inong, lakoe droeneuh. Kareuna neupeumalée lakoe. Bahasa laén. Bang, meunyoe jeuet neuwoe siat, peureulée that na peue keuneuk peugah. Hana malée keu nyan. Malah meunyoe meunan peugah keu lé ngon, "Na woe ju keudeh, takot gisa lom malée teuh." Hana malée lakoe tanyoe, hana runtoh wibawa. Trok u rumoh keudeh teuh. Peue na peureulée meunoe? Hai bang meutuwah, gob mandui meuseujid. Malam nyoe na rapat. Peue rapat? Rapat untuk kegiatan Ramadhan. Droen keunoe neuk duek malée that lôn. Yah lôn malée. Buka, shh, bèk karu. Kujak inoe. Bèk raya-raya kamoe su kujak inoe. Hana beungèh geuh. Kenapa kan? Meuaturan that droen, meuadab that. Nyang meunan ku, bèk lam kawan ramé. Hana teupeue bawa. Peue hana deungoe pengumuman di meuseujid, peue klo neuh. Nyan trok u rumoh ipeuklo droeneuh. Nyang meunan ureueng syik berbahagia. Beusopan ngon suami. Kalau istri-istri itu sopan, maka suami-suami akan segan. Nyoe inong tanyoe sopan ku, kôb segan tanyoe. Meutatinggai seumayang malée teuh. Tapeugah bak gob, kôb malée lôn meunoe saboh pakon. Iteupeue lé awak inong hana kuseumayang. Inong droe teumalée pakon, karena jih sopan that. Tapi meunyoe inong geuh bandét. Habéh teuh hana lé. Nyang keujeuet, bék tatuntut lakoe mantong beugét, inong juga beugét. Bék tatuntut inong tanyoe mantong beugét, kita suami juga mestinya baik. Jangan saling menghina, yang penting saling memuliakan, saling menyayangi supaya mendapat kasih sayang. Nyan Nabi peurunoe keu lôn peurunoe. Geupeugah lé Nabi, "Man la yarham, la yurham." Orang yang tidak ada kasih sayang, maka dia tidak akan mendapat kasih sayang. Meunyoe tanyoe teungku hana tom tahoreumat gob, bék neuharab na penghormatan dari gob. Kenapa anda dihormati? Karena anda saling menghormati. Karena tanyoe kayém tapeumulia gob, maka anda akan menerima kemuliaan daripada orang lain. Coba-cobalah menghina orang lain. Suatu saat geutanyoe akan tateurimong hinaan daripada orang lain. Nyan meunan karma jih teutap teungku hana mubah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka simalam, dua malam, lhée malam, bagi ureuëng nyang rasa iman dan ihtisab akan neunikmati nyang lôn peugah malam nyoe. Tapi dua nyoe bék neubeuh beuh. Kiban tapeubuet taraweh, demikian juga puasa, imanan wahtisaban. Dua macam nyoe na fai beugét that. Dengan rasa iman, karena keimanan kepada Allah, dan ihtisab, mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe nyoe neumat mandua, 30 malam taraweh gampang nyoe. Tiep-tiep malam ka galak deh. Asai, oh, alhamdulillah, malam nyoe na taraweh lom. Ya Allah, bék neubi ujeuen, bék maté lampu, bék rudok, bék geulanteue. Mangat ramé ureuëng bék meunasah. Ya, nyang ka lé meudoa sidroe galak. Tapi meunyoe kon gara-garanya, pom, geulanteue. Kok bereh. Bereh that. Hana ureuëng. Peue tajak meuseujid? Oh, jak. Geulanteue hana turi kah? Lôn hana kujak. Nyang geukampanye bak balai ilom. Hai kong geujak peubrok akai droe kon, tapi droe teungku. Karena bunoe jih kon imanan wahtisaban. Meunyoe tanyoe rasa iman dan ihtisab, enggak tergantung kepada orang lain. Ha, meutelepon, "Halo, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kajak meuseujid malam nyoe? Na taraweh malam nyoe?" "Hai, taraweh na, mai lôn hana kujak." Nyoe droe kiban? "Ah, nyang keu kudeng kah, nyang na kajak kah, ilôn pih hana kujak." Sabab gobnyan di ureuëng cit meusapat dalam saf cit dua meusapat, tapi biasa teungku, tanyoe meunyoe ngon, nyoe nampak bisa nyoe huköm alam jeuet neupeuriksa talôn peugah. Meuseu ureuëng biasa, meuseu peue geumeu'en maté ya. Watée geumeu'en maté dua jeuet geuduek. Nyan ureuëng meunan nyang neupeuratikan lam saf seumayang cit dua geudong. Nyan tom neunilai droeneuh. Meuseu watée geumeu'en chip dua geuh cit. Asai mupakat masalah-masalah donya dua geuh. Nyan keucenderungan lam seumayang teutap dua geuh. Trok bak takbir meungieng-ngieng. Wah, meungieng-ngieng dua geuh. Nyan lheueh saleuem, "Assalamualaikum," meuseu ya Allah, mandua geuh teubiet. Teutap nyan. Maka jih jangan ada ketergantungan kepada orang lain dalam ibadat. Nyang keu nyan lôn putut-putut meunoe, nunggu. Lôn pintat-intat bak droeneuh, imanan wahtisaban. Dan keimanan kepada Allah dan ihtisab, mengharap ridha Allah, bukan ridha manusia, ndak perlu. Hana peureulée peue hanyoe mak galak ayah tuan lôn, ndak ada urusan. Meusireh mantong beu nunggu, meusyirik mantong beu lagée nyan. Nyan nunggu meubahaya, uroe dudoe hana sapeue na teuh hase. Peugah, "Ya Allah, ilôn na meuteraweh uroe jih na puasa." Nilai puasa kamu pada mertuamu. Geuteupeue lé Allah. Tapi hana tasadari, nilai ibadah tarawehmu itu ada pada istrimu. Karena tajak bék beungéh inong teuh tajak seumayang taraweh. Nyoe bahaya. Nyang keu teungku nyan, nyan syirik dalam salat. Maka kiban cit, berbuat baiklah dalam ibadat, ihsan dalam beribadat. Kiban ihsan? "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Dalam ibadah tanyoe berbuat baik kepada Allah, seolah-olah tanyoe ibadat tangieng Allah, kon teuingat keu peue laén, Allah teuingat. Ya, benar. "Fa in lam takun tarahu," hana teuta-eu Allah. Yakin kita tidak melihat Allah. Karena zat Allah nggak bisa disentuh oleh mata kita. Karena bukan, tidak ada kemampuan manusia melihat dengan kasat mata zat Allah. Amat teumé teungku. Tapi, "Fa innahu yaraka." Allah melihat kita. Kalon. Lagée tanyoe tazikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Boh khusyuk iban jara. Taplé lampu. Nyan ureuëng biasa, nyan awam that mantong. Meunyoe hana plé lampu, hanjeuet rukuk loteng. Rukuk ticak meulit-lit. Kon mata Teungku nyang mengontrol, tapi hati. Kon mata. Nyang mata meupalu. Tapi manakala taingat Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyang ada cuman Allah Subhanahu Wa Taala. Leubeh-leubeh lam Ramadhan, teuleue-leue tarawih neuduek sidroe, bèk meuganggu ngon gob Teungku. Meunyoe berjamaah bunoe ureueng repot, oh, matreb that-that meuratéb meudeh bunoe geupabeh tanyoe lé sidroe, nyoe maté lôn meupajoh bu gohlom. Ya, bèk meunan, ploh awak nyoe lé. Oh, na ureueng teuh hana geuwoe geuneuk zikir sidroe, silakan. Ha, nyan syarat, kan? Nyang harus tapenuhi, meusti tanyoe imum. Ka lheueh seumayang tarawih. Na ureueng meunoe geubuka puasa sagai, bu hana pajoh. Na model ureueng meunan. Lheueh tarawih na geupajoh bu. Meutameurateb teuh 1000 goe, kom gob. Ini awah na mangat. Bèk meunan keuban cit, meudoa lé seukeudar, ploh laju gob ilèe. Ka jaga awak, jaga awak. Tanyoe hana peue-peue lé. Tanyoe makanan ka lheueh, dempo ka lheueh cit, keuneuk duek, keuneuk tamah ibadat. Silakan sendiri. Hana soe ganggu nyan Teungku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Teungoh-teungoh taibadat terganggu. Teungoh tazikir terganggu dengan yang lain-lain, teubayang nyoe, teubayang jih, nyampur kan. Allahu nadhiri. Atau nyang phon, Allahu hadiri, Allahu hadiri. Allah na sajan lôn. Beutingat nyan Teungku. Mangat iwoe pasal la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ijak lom syaitan ni peucawoe. Allahu hadiri. Allah na sajan lôn. Allah geukalon lôn. Bit lom Teungku peukaru lom. Ada kalimat lagi. Allahu nadhiri. Allahu nadhiri, Allah memperhatikanku. Maka tanyoe Teungku akan sopan sekali dalam zikir, sopan, apalagi dalam salat. Nyan meunan, supaya hadir khusyuk yang lebih dalam, supaya baru Teungku lahé nikmat ibadah. Meunyoe ka lahé nikmat ibadah, ndak perlu tahu maté lampu, ujeuen, reudôk geulanteue, ndak ada persoalan. Deuk pruet, hana masalah. Bukankah lapar sering dialami oleh Rasulullah? Tapi beliau tetap menjaga, tetap khusyuk dalam ibadah meskipun beliau lapar. Le deuk Teungku. Nabi ndék geupajoh makanan pih hana le-le. Nyan meunan cara pajoh Rasulullah, pajoh bu. Meunyoe tanyoe pajoh bu, pajoh makanan lah. Beliau makan sebelum lapar, beliau berhenti sebelum kenyang. Nyan meunan. Ka, yang terakhir, yang sunat-sunat beu teuk. Sunat awai buka. Sunat awai buka. Kiban sunat awai buka, peue poh 6. Sunat awai buka, óh ka trok watée. Demikian masuk waktu, bék jak manoe ilée. Watée buka puasa ka trok. Oma, kuat peutamong iték ilée. Bunoe peulop iték. Bunoe peulop manok. Bék neuabaikan keutamaan berbuka. Nyan kheun sunat buka awai, óh ka trok watée. Kemudian saboh teuk sunat, mentakhirkan sahur. Beuakhé sahur. Ma poh padum? Peue poh 6 cit? Kon. Mentakhirkan sahur. Padum-padum minét teuk, yôh gohlom itamong watée imsak. Keupeue meunan? Mangat meusambong ngon suboh. Bék teungeut teulé. Bék poh 2 malam neupajoh bu sahur. Peulom poh 1, alah pajoh ju dua neuk kuah éh. Kon bak masalah pajoh makanan nyan Teungku. Watée jih. Ha. Mah hana tapajoh sahur jeuet. Taniet laju maghrib jeuet. Tapi droeneuh ka neusia-siakan, neuboh percuma pahala. Ya. Bersahurlah. Ya. Tasahharu, geupeugah lé Nabi, bersahurlah engkau. Fa inna fis sahur barakah. Maka sungguhnya pada sahur itu ada keberkatan. Ya, jadi sunat buka dan sunat peutakhé sahur. Di antara sahur dan buka puasa na ibadah sunat nyang rayeuk, yakni nyang hana dalam buleuen laén, nyang keuh sunat tarawih. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga Allah memberikan kesehatan kepada kita yang bersama. Mohon maaf lahir batin. Sesama geutanyoe, mari saling memaafkan, buang jauh-jauh sifat iri, dengki, dendam, ria, hubbul jah, hubbud dunia, sifat ghadab, macam-macam buang jauh-jauh. Bacut-bacut tausaha, tausaha, usaha sampai beugleh supaya hasil berbahagia. Na makna ibadah. Maka peureulée ileumé tasawuf di antara ileumé-ileumé laén bak tameurunoe, karena meunyoe ureuëng abaikan masalah maksiat batin, geubiarkan laju hana meurunoe ileumèe tasawuf dan tidak geuamalkan. Ureuëng nyang hana tasawuf, dikhawatirkan ureuëng nyoe akan maté jahat. Naudzubillah. Mudah-mudahan Allah mengampuni geutanyoe mandum dan Allah geuberikan kesempatan kepada geutanyoe dalam thôn nyoe untuk tatamong dalam buleuen suci Ramadhan. Semoga amal ibadah geutanyoe nyang akan datang eunteuk di buleuen suci Ramadhan beumaksimal, beuoptimal, dan mendatangkan rahmat dan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam, tsabbit qulubana alal iman, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna, li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bi rahmatika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah ya Maulana, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagi tajam, bék meusireuet tapagaki. Allah ya Maulana, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah ya Tuhanku, beuneuteurima nibak doa nyang kamoe baca. Miseue Nabi, doa-doa neutueng Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah ya Tuhanku, beuneupeuamphon dosa kamoe cut ngon raya. Dosa maku gurée lôn sajan sireuta ureuëng Islam dumna. Allah ya Tuhanku, beuneutulông, beuneulindong di blang masya. Uroe tarek leupah-leupah tutong beuneupeu-payong, oh ya Rabbana. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Demikian dakwah geutanyoe. dalam rangka menyongsong bulan suci Ramadan nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan bak malam nyoe. Mudah-mudahan bermanfaat, berfaedah untuk geutanyoe banmandum. Di mana kata salah, silap, karot, cupa, bak Allah lôn tuan lakée amphon, bak gurée, bak pendengar mandum, bak malam nyoe lôn tuan lakée maaf, beureudah maaf. Billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.